Thaum kawg nws tsis yog tus nim no follow through na, es nim no take kuv qhov course, kuv qhov class na. Nws yog tus mus ua nws na, kuv tsis paub nws nrog leej twg ua na. Tsis tas li ntawd, nws yog tus hais nws tus kheej hais tias thaum pib nws twb yuav tso 100 phav, tiam sis mas nws cia li tsis tso 100 phav lawm. Why? Because yog hais tias nws nrog kuv ua, kuv yog ib tug tib neeg siab loj, I put at a different number. Tej zaum nws twb pom kuv cov, kuv tsis nco qab lawm, tej zaum nws kuj pom kuv cov, tej zaum nws tsis pom, npaj wb tsis tau pom tim ntsej tim muag, wb tham xov tooj xwb na. Kuv ntseeg tias nws yeej tsis tau pom kuv cov. Nws mus influence tom tej, I don't know what people say to him. Es nws cia li hais tias nws twb xav tias nws yuav tso 100 phav, tej zaum qhov no mas nws hais lus tseeb. Why? Yog vim li cas nws thiaj li at the very beginning thiaj li xav tias tej zaum kuv xav tias kuv yuav tso 100 phav? Because he saw the potential and he knows the potential. But yet nws tsis follow through, ces thaum nws los mus, I don't know who he joined, ces nws cia li txiav txim siab tias, o, kav liam, koj nrog neeg siab me ces koj siab me xwb. Ces thaum koj siab me lawm ces yes, you ua Yus txaus siab ne. Niaj hnub nim no kuv tseem nyob ruaj khov, peb tseem nyob ruaj khov, peb qhov lag luam uas peb ua no, peb tsis tau dag leej twg, peb tsis tau ntxias leej twg, peb tseem niaj hnub khov kho. Lub business tseem nim no update, peb tseem yuav loj hlob ncaus tuaj. Tus to taub es nws muaj team, nws muaj leader, es kom cov information no thiaj li tsis tu ncua, kom koj thiaj li tau. If you become a coachable student, then you get all the information. But koj ua tus txiv thais liab li tus Kab Npis no na, Kab Npis ua txiv thais liab, Kab Npis nws mus ua nws ib leeg na, nws tsis txawj, tam sim no nws tsis tau noj, nws coj mus liam kuv. Tsis tas li ntawd Kab Npis, kuv paub kawg, cov neeg zoo li koj, coj zoo li koj na, tej zaum koj yog cov neeg nplaum thiab cov neeg siab phem. That's why koj thiaj li tsis pub koj cov upline tau ib qho commission koj, ces koj thiaj li yuav mus ua koj tus kheej.